Республикалық IQanat олимпиадасына жолдама алған ауыл мектептерінің 8-ші сынып оқушылары Алматы қаласына жолға шықты. Олимпиада шәкірттерге не береді? Алдағы материалымызда. IQanat олимпиадасының көмегімен ауыл оқушылары Қазақстан және әлем университетіне грантқа түсу үшін 3 жыл бойы тегін дайындалуға мүмкіндік алады. Жеңіске жеткен оқушылар жоғары оқу орындарына дайындалу мақсатында Бурабай мектебіне қабылданатын болады. Мен өткім келеді сол олимпиададан. Ата-анам маған дайындықта жақсы көмектесті, дайындалу жүріп. Шындайсам дайындық аса болған жоқ. Мен география пәнін тапсырдым. Бірінші рет барып тұрмын, өте қуаныштымын бар жатқанына. Оқушыларды ата-аналары, достары, ата-әжелері сәттілік тілеп шығарып салды. Ақпаратты қолдау ретінде біздің түсірілім топта Алматы қаласына кетті. Тілшімізден хабар күтетін боламыз. Сабина Жолдаспаева, Алексей Мехедов, ЕРТІС ақпарат.